Мин аатым Капитон Львов, Бүлүү улууһуттан Саха Республикатыттан сылдьабын. Билигин мин Турция Республикатыгар, Сакаары университетыгар норуоттар икки ардыларынааҕы суһаннаһыы бөлөҕөр үөрэнэ сылдьабын. Ытыктабыллаах Сахам сирин олохтоохторо, эһигини барыгытын төрөөбүт сахабыт тылын күнүнэн ититик-истиҥник эҕэрдэлиибин. Мин үөрэхпин үрдэтинэр баҕаттан араас дойдулар стипендиальнай программаларын чинчийбитим. Миэхэ сөптөөх Турция стипендиальнай программата буоларын быһыытынан интернет нөҥүө кыттан кыайбытым. Бу программа тугу биэрэрий? Үөрэҕим, кэлэ-бара билиэт, ас, уопсай дьиэ барытын уйунар. Бу программаҕа 184 дойдуттан кэлэн эдэр ыччат үөрэнэр. Үөрэхпэр араас дойдулартан сылдьар доҕоттордоннум, араас тылы биллим, араас культуралары үөрэттим. Турция университеттара хаачыстыбалаах үөрэҕи биэрэллэр. Турактар биһиттэн ыраах да буоллар, чугас аймахтарбыт, тылбытынан, культурабытынан майгынныыр өрүттэрдээхпит. Дойдубут сайдыытын кэскилин туһугар сөптөөх идэни үөрэҕи талыах. Эһигини барыгытын Турция үрдүк үөрэх кыһаларыгар ыҥырабын.